mui tuáñrare hoi dahóm, video to beci, mui gelle háliya tulilum, Hobir Ahmode fusár accíl. Hóbor yián kúla hála neeli aiccé. Lekin Al Jazeera News ottú no tulor hóbor yián kiyólla hoilé, óito fare Al Jazeera News or uore bout muckil hálot or mazé asé Al Jazeera News, Israel or news or babote American ottú bout pabondi lagai de asé, endilla óit fare. Zinis yián RV News ottú uçér, breaking news, tarfore asé CNN News ottú tuler, mogor ítara kúla hála no niyalar. Lekin zinis yiánor uore beca beci highlight gor. Noya bosór golte ibá 2026, Allah zane, duniyar mazé hálot hondilla óiye de híyan. Báiyain dóre yián hoitó mone hoór. Añárar kintu cúñço cañço mabola, onekkán mabola ói aitté, oinno lain uggúa firi zagói. Allar kuduroti hotá. Israelor mabola yián loi, Filistinor Gazar mabola yián loi, hono cánti tutulon no. Buijjó né? Tutulon cánti no. Yá baade Ruse asé Israelore beci hóraf hotá hoiyé. Ruse Israelore beci hóraf hotá hoiyé. Mani, hoito saile asé warning di. Israelore endilla warning di de, saf gori duniyattú asé fure zaibo goi. Yián hoito mone goré hoiyadde, Ruse ki goijjé, Iranore fous di dare lagai diyé. Ruse hoi fare de yián ki héen hoilé, Israelor dabai Iran de yián. Israelor dabai Iran de yián hoi fare. Mogor Irane zibá zin hamla goijjé, 26 tarikká. Lum hoi no fare mane honikke endilla goijjé. Israelor defense system liyate ruki no fare en goddé. Israelor defense system kaku gori kul gori no fare en goddé. Israelor defense system nakamiyab ói giyé duniyar muúntu. Iranor mizailore ósite. Buijjó né? Ar motto fúno, Israelor defense system zin Amerikane diyé, defense system hín Iranor mizail tutule rakí no fare. Beggín goilló Israelot. Buijjó né? Yá gura midiya beggíne Donald Trumpor fisor uore foijjé, Donald Trumpor gar uore foijjé. Kéyal goijjó yá. Ibá ajanakor mazé hono hóbor sára Irane noya bosór goilte 26 tarikká maijjé de ibá Israelor uore. Hálot endilla yá. Hotá ene? Tóile mailló kiyá? Hotá hotá no aiyér. Maijjé maijjé Ruse ki goijjé? Zin ottí solodde pilot ókkol asé, abbar ottí, hí Rusor network asé dóri, pilin hondi hondi aiyér, hondi hondi gurer, hínor uore Ruse maibottí ekbar lamai, Israelore hoódde ki, tore warning diya zar, héngori hotá hoiyé. Hone Ruse hoiyé de. Hotá ene, tui Iranore hono kessú zodi ar moto goittó soódde óile, saf gori fure zaibo goi engoddú. Buijjó né? Toi yá Israel de zal zal gorí félaiye. Saf gorí zal zal gorí félaiye Israel. Ítara tutule Israelor midiyattú de CNN ottú kóla hala gorí no deháileyo, uán dehádde zin báñgi suri giyé goi. Lekin social media zoriya ze asé, yián hoi fare de ki, Israel zaga uddá baki nai falla. Israelor zaga uddá baki nai. Híndilla maijjé. Irane. Buijjó né? Hypersonic missile maijjé hoódde. Hypersonic missile ókkol maijjé en hoódde. Toi bái, endilla yián hoitó mone hoór niya. Toi news ottú dahár beggín, Al Jazeera ttú no tulé, Al Jazeera news ehón hom tulér. Al Jazeera news ottú tulit fare, mogor Al Jazeera news ottú asé, añára Rohingyar hóbor tuli de yián lot fazar. Añára Rohingyar hóbor ek hodún tuli de yián lot fazar. Itar Min Aung Hlaing or búl loi adde, hóbor hodún tullí.